Los no, txhob ua koj mas koj tsis koj na. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no es coj cov tij laug cov kwv tuaj muab siav na. Tab tom yog hnav ris tsho, saib, muab siav nyoos na. Hnav xub ris tsho pheej laj pem no, yuav pheej laj mus muab na. Raws peb muab siav ua ke cov phooj ywg sawv daws. Qhov los lam cum no peb yeej. Yog txog siav thuaj ntau ces kav tsij. Raws peb mus muab siav ua ke no cov phooj ywg sawv daws, ib pliag saum no mam coj nej mus saib na. Tam sim no tab tom pheej laj na. Muab siav, muab siav nruab hnub lawm. Tov tas tas. Txhob kom dav. Tam no loj tas tiag. Koj tus tso. Ua, es twb muaj koj. Ua, tseem nrad. Koj mus nqa tuaj. Ntaum no. Muab los tseem ntau maum. Tig nrab qaum los, tig nrab qaum los. Rau nrad, rau nrad. Tsis muaj sub koj, tab sis nyob twm koj, ntau sub. Ua tag pem coob dhau thaij tsis laib lawm. Pem tshuav ib xub tom no cov phooj ywg na. Ua tag pem pem siav coob dhau es ntaus tsis laib. Tuag tsoog. Ntaus cov ntawm nej, cov nej. Cov nej txhob pub ya kiag lauj. Txoov ntshai tas tas, koj tau. Txoov ntshai tas tas lawm. Ua qhov qoos na, es muaj tsuj kiag, tsuj kiag. Yooj yim kiag cov phooj ywg sawv daws. Twb muab siav, tus tag pem pem siav coob dhau, ob yawg thaij tsis laib rau kuv na. Twb los mas thaij laib. Saib no xwb, peb mus saib xub tod lawm, xub tod mas tus haib tshaj no. Txog koj taw liab xwb no, tus li ya lawm, ya lawm, ya lawm. Peb, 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 peb. Tsis muaj lawm, tsis muaj lawm. Rov qab los mus pem no na. Los mus ib xub puag pem toj pem. Tab mus pem ntshai dhau, muab kuv tooj ua tuag thaij tsis laib. Raws peb rov qab mus ib xub pem toj pem ntawd. Muab siav nruab hnub mas txoov ntshai tiag tiag cov phooj ywg. Tab tom tim cav. Ntawd cov phooj ywg, coj nej saib txij no xwb es ib pliag tso mam rov qab coj nej saib dua rau qhov peb tsis muaj ris tsho hnav. Ntsis sawv los cas, tus ntov los tab sis tshuav tus yuav muaj dawb taub. Npaj hav zoov yog. Mas rau koj coob coob lawm. Nej kuv mus xyuas ib lwm no lawm. Ub, pliab cuag tsi na tej no. Yooj yim kawg. Yog no los nkaum ze ze no tsis pom nej as. Yog ua qoo yog. Ub, yooj yim yog. Kuv tseem pais daws tsho rau yawg aib nrad, yog pem no mas ob teg peb teg lawm. Kuv mas ib teg thiab lawm. Nyob zoo. Yooj yim kawg. Yog los pab kuv ntaus a. Yooj yim lawm. Yooj yim kiag lawm. Vij voog xwb. Ntxhiab lawm. Yooj yim. Los no lawm, txhob ua koj mas kom tsis koj na. Twb kuv txhob khiav ne. Tej tseem liab qab ntau siav, tseem liab qab ntau siav. Es txog ne. Ib tug no, txiv muag koj mus yog kho tsho koj tuaj mus nqa cov khoom ntawd. Es nrad mus es txiv suav nkawd kho tsho koj hnav pas nrad peb. Ub, coob coob yawg ntawd yawg. Yooj yim kiag. Pliab cuag tsi tej no xwb. Nkaum cuag tsi. Mas mas yog. Li qis qis xwb xav luam dhau. Pliab pliab nqa nyom siav los pliab pliab nrad. Ub, cov muaj sawv daws tsis yooj yim kiag tuaj muab siav nruab hnub no. Yog no mas ntau teg kawg li, tawv li tiag cov laus no. Ua ntej ne cov tawv. Cov muaj sawv daws tsis muaj ris tsho hnav yus ntaus no tsis do dig kiag. Peb muab los ces peb cia mas ntau tes tas zog li. Pliab pliab. Tsis tij laug tom no ntaus li. Tuaj lawm, koj lawm, tuaj lawm, koj lawm. Tau zoo, tau zoo. Tau koj pob tw. Nab neb, nab neb, nab neb. Peb pem qaum kev xwb. Tsheej dhau lawm cov phooj ywg. Tsheej dhau thaij tsis zoo lawm. Yog los, npaj los, ntau tiag tiag thiab no. Tsis tshuav li, tsoom tag. Kuv qhov chaw ub rau. Npaj, coob tas tas yog. Lub vog xwb. Deb zog yog. Deb zog, deb zog, deb zog. Tsis yooj yim kiag. Koj ib muag, raws koj lawm, raws koj lawm, raws koj lawm. Raws koj lawm. Raws ib muag nrad lawm. Ntawm neb xwb los tau, ntawm qhov tiaj neb xwb. Yog tij laug lawv qab pem no. Yog tseem tsis tau tawm pem no. Yog nqa los mas coob tas tas. Yog los ntag, ua phem laj los pem no. Tij laug. Ua coob dhau. Txog mas mam los kom deb yog coob dhau yog. Koj pom kuv twb thaij los, muaj xeem nyas lawm. Kab mus ntshe, tuaj koj. Los kom deb tom no. Ib txoj los. Dhau li. Tus ntawd, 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 neb lawm, neb lawm. Mus qhov no. Koj, koj. Los coob coob lawm. Koj muaj, koj, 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 koj. Los lawm, los lawm, los lawm, los lawm. Los lawm, los lawm, los lawm. Ib tug ntawd txog sab tid, tu twj lawm, tu twj lawm. Ua qoob, ua sav thiab. Nws koj na. Twb txhawj koj me ntxawg. Es txog koj mus kiag ua ntej, nqa kiag kawm koj ib tug, koj txog koj, koj hau. Ua sov koj heev na. Es txog xyuas zoo tso. Es lwm ntawd koj pob tw, ntawd koj pob tw. Ntawd koj da yawg, ntawd koj taub hau na. Ntawd, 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 ntawd koj. Tis suav koj nrog yawg ua ntej nrad mus ua nrad peb. Tuaj lawm, tuaj lawm, tuaj lawm, tuaj lawm. Ob tug nkaus. Rau sub, rau sub. Txiv muam nqa lub cav mus ntej nrad. Kuv rab riam nyob tau nqa lawm. Nqa tas los? Muab thau tso puag tom kev tod. Tij laug muab los txog no. Sov tiag tiag. Sov, dab ntau. Kawg nkaus, tab sis ntsoog tag li. Foob paug xwb ntsoog tag li. Yog tsis xab laj ces, tsis xab laj ces muab puas laib. Saib tij laug tas zog sov dhau. Tsis xab laj tiag muab tsis tau. Cov muab teb los xwb no. Tib co ntsej muag tawv tawv, cov neeg tawv tawv thiaj muab tau. Foob tawv tawv tab sis mas ntsoog tas li. Koj khaws tas tsis tau. Cov hauv qab ces zuav txev mus nkaus koj nyiam me nyuam koj tso kua ntag. Tso kua xwb yom. Koj tsis nrhiav ntoo txheem los peb mam seem. Tus no yog tub tub tiag. Kwv tij, tab sis mas ntoo loj ntsoog tas li. Saib no yog no mas peb tiag, tab sis tsuas cas leej tuaj muab nkawj muab siav muab daiv no ces yeej xiaj aus xwb na. Ib sawv daws, hnub no peb ntov siav los txog tsev, foob tiag tiag cov no. Maj mam ntseg lus ne lwm. Foob tiag tiag me nyuam siav. Paug xwb. Es nej muaj niam siav. Niam siav cov no. Tsib lus xwb cov no. Tej zaum tshaj. Tej zaum muaj 10 lus thiab yog. Kis lus tuaj lus soj. Nqa tuaj me. Nkauj tiag tiag. Xub no xub peb muaj tom qab yom. Xub no ces mus txog ces taub dua pawg lug ntawm plawv kev mus kho xwb tiag xub no. Foob tiag tiag. Tiam sis koj paub hais ntawm yus ob sab tes ces Xub no foob tsis tshua heev xub no. Pem no yog ob xub puas yog Aib Lwm? Ob xub, ob xub no ntsoog tas, nyob ntoo loj ntsoog tas. Ob xub no foob tiag tiag, dawb paug xwb. Foob dawb paug xwb xub no.